아미나는 코스타 스타라. 오이 봐, 나가라. 마가는 봐. 한참 지나 왔었나? 2만 원씩만. 우스 не аласыңдар. Бірінші зал, әкел-әкел жоғалтасың. Қашу жоңдап жүр. Қал бөрін тұрпты. Ана, ек қызғайда саған переживать еттім. Папасына кетті ғойында әрі қарай. А, әне келе жатыр жүкір. Сендер өздерің аласыңдар ғой, а? Кел, Айзере, в общем, сен төртеуің алындай, мен төлеймін. Мен сопы чипсы аламын. Маған тоже. Ақырын байқанда. Мен липтің алып шығармын. Мен маши талай. Абдраш, сен ше? Жоқ, маши талай мен. Масу. Мұрның мен. Масу. Қазталмаған. Ол қатты жіпші анай. Білмейм, өзің біл. Мені барлық қатты 89 деген. Қанша ғашықты сон? Мен ағы екен ұнамын. Не болды? Үй, слишком ашты болмасын. Ашты болады, көтенің жабыс қап жүрмесін. Қойшы анау, жаман қо. Чипсыйды өзірейін деп тұрсыңдар ғой. Елдің бәрі 300 теңге. Жәр. Жәр. Ой, ба. Мен 500 қарайсын. Мен әне алдым. Мен мамау жасыл бәрі. Сенкі жасыл. Алдыңдар ма? Қайсы? А, я, осы ба. Не болды? Маян. Сто билет. Сен қызғаным жүр енді қауырын болсын. Қой. Ма, Маян распаковка. Мындай күмісі максисо. Бізде малину. Ана все осы. И потом мындай сухари. Короче, күмісі ед. Я. Мә, ұшу ғой. Бала көп қырғын. Мама.
бала келді. Қанша баласыңдар? 6. 6 бала шығады. 3 бала, иә. 3 бала мен. 1.40 десе, 1.40 ма? 1.40. 1.40 да, короче. 20-ға. Абдрашқа хот-дог заказ беріп қойдым, тосып отырмам. Киноның басталуына 10 минут қалды. Үлгіре ме екен, үлгірмей ме екен. Жудың ба қолында? Абдраш хот-дог и не түсірдің ғой. Три и кола. Мәссаң, қаптап қамады. Не? Мама, ақылды едім. Мама, ақша берсе ақылдығы мәналар. Сүйгі, сүйгі жүрді. Сен қолдан келеді ғой. А? Танисың ба, сен қасы, Амина? Тани менің актері ол. Кинодан шықтық. Жақсы болды кино, иә? Айтшы, мағынасымен. Кейін шымартқа тағы да барайын деп отырмын.